Biasa kutana makkeda, puraniga tasellei puasata wettutta de tappuasa Ramalang? Asa purani, Pak Ustaz. Maka magana sepurana mappidia. Maka wah. Iyatu pidia bukan pengganti puasa wajib. Ko puasa harus kita ganti selama kita masih kuat. Kecuali kalau misalnya setelah Ramadan itu malasa, sempat ki madising atau mate, maka itu tidak wajib untuk diqadha puasanya. Nasaba de nengka to madising. Makko matoro idi burane wettunna Ramalang misalnya, malasa-lasaki. Na de nasempakki madising purana Ramalang, na to mate, maka tidak ada kewajiban untuk mengganti puasanya. Itu kewajiban. Ya. Begitulah bahayanya puasa yang kita tinggalkan pada bulan suci Ramadan. Utamana salessuku makkunrai nasaba mega tu halanganna. Iya. Itapahangngi makkeda, yakko menyusuiki, di samping mengeluarkan fidyah, harus mengqadha puasa yang kita tinggalkan. Tassiagani ro jumlahna fidyah. Itu kalau di dalam syariat Islam, ye limae ipakkoi nappa yasserokang. Sia-siagi nala ko makkoi limae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tomatoa malebbiku, jamaah maghrib iya engkae masero riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammase nennia akkamase simatana Puang Allah Ta'ala lo maradi maneng. Nasaba'ni natopada engkasi hadir ri lalenna iye masigitta, bola malebbina Puang Allah Ta'ala, yang merupakan salah satu tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia, iyanaritu masigi. Narimakkuannanaritu tentu apolengetta maneng de'gaga laing pada kiakkattai, bannami koritu sappai rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Aga saba'na? Nasaba iyaro Nabitta pura rampe makkedae, nanigi-nigi pole ri ummakku, urane topi yarega namakkunrai, lolongengngi rio rennunna Puang Allah Ta'ala, majeppu pura mattentu de nakiweling acipikeng ri lalenna atuo lino. Enrengnge makkotoro paimeng pura mattentu asalamakenna matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, mudah-mudahan apolengetta maneng ri lalenna iye masigittae engkake ritu termasuk umma'na Muhammad iya lolongengngi rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiku, jamaah maghrib Yang ke masyarakat lebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Makkotoro paimeng, tekkia lupai makkiri salawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selaku Nabi uswatun hasanah, akkacuereng patuju, enrengnge rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alang. Tomatoa malebbiku yang engka masero riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Riolo de'napa wettamaki ceramaku, engka siddi haddise'na Nabitta melo palettukekki sebagai motivasi. Aga napoada Nabitta, makkeda Nabitta, "Man hadara fi majlisil ilmi, kataballahu lahu fi kulli qadamin Nanigi-nigi naseng ummaku," adanna Nabitta, "mahadereki seddi majelis ilmu," pada-padanna iya makkokkoe. Magi naseng Nabitta, engkai ritu riakkeppalangi tungke-tungke akkajena pole ri bolana, nalao ri onrongngero pada iya ri masigitta. Aga naseng Nabitta, ipakkeappalangi pole ri Puang Allah Ta'ala pada narekko beribadah sitaung ittana. Iyaro tungke-tungke akkajeta pole ri bolata, tabilanni siaga kira-kira akkajeta wettunna tasalai bola. Maka itu, setiap langkah makan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama dengan kalau kita beribadah 1 tahun penuh. Luar biasa. Iya. Tapi engka tapi'na, engkapi ritu ikhlas. De' to mannuku-nuku makkeda, "De' si je tu masiga lisu, pa engka si Pak Ustaz maccarama." Iyako makkuro atitta majeppu de' taruntu iyaro appalang. Tungke-tungke akkajeta sitaung metta. Engkapi ikhlas. Jaji arogingeng paha idi narekko de' to ikhlas, mannuku-nukuki narekko engka paccarama. Iye, arogingeng paha. Tomatoa malebbiku yang engkae masero riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kita masih berada pada bulan Syawal. De' masih terasa Idul Fitri. Iyaro Nabitta engka naseng ibadah-ibadah sunnah, nakkeloreng ladde Nabitta kijama ilalenna iye uleng Syawal. Nasaba iyaro riolo orang Arab sebahagian menganggap bahwa bulan Syawal itu adalah bulan keramat, uleng maja. Ternyata iyaro Nabitta naprotesi. Makkeda, iyatu bulan Syawal bukan bulan yang sial. Maega to tu de' namelo mappabbuttingengngi narekko uleng Syawal. Mega de' namemmolai. Ini bangsa Nasrani. Ternyata naseng Nabitta, iyatu uleng Syawal uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Sampai-sampai naseng Nabitta, "Man shama Ramadan," Nigi-nigi naseng ummakku pura pasilennerengngi puasa ramalangnge. Adanna Nabitta, nigi-nigi naseng ummakku pura mappuasangngi uleng ramalang, summa atba'a sittan min Syawal, kemudian napaccueri puasa sunna enneng essona lalenna uleng Syawal. Magai? Ka'annama kasiyamud dahr. Padai naseng Nabitta appalanna narekko nappuasangngi tu ummakku sitaung ittana. Tisseng mui ero sitaung, Bu? Siaga essona? Dalam satu tahun itu 365 hari. Dipagaga kapang lalenna iya masigitta pura mappuasa berturut-turut 365 essona. Termasuk ustaz, de' nengka panajama. Nah, kalau kita mau mendapatkan pahala tersebut, kata Nabi, lakukan puasa sunnah 6 hari pada bulan Syawal. De'to nametta. Enneng essona. Tentu ka makkutana makkada, "Pekkogi ro, Pak Ustaz?" Nasaba narekko purai malleppe te wettu asserang mopi je, tidak apa-apa. De' namarigaga. Namo siminggu pi, yang penting aja nalabe pa uleng Syawal. Pa iko labeni uleng Syawal, de' nataruntu'ni pahala pada narekko mappuasaki sitaung. Yakko meloki runtu tataja sitoppeni. Engkaga jaminang makkada wedding mui rapi toppena? De'gaga. Olehnya itu, yang punya kesempatan takkulle-ulle pogau iye puasa sunnah Syawal. Tentu jamaah di sini sudah ada yang selesai puasa sunnah Syawal 6 hari. Yang melakukan pada 2 Syawal itu berarti ko de' nengka rekeng nalle, itu sudah selesai. Iya. Itu fadilahnya bulan Syawal. Lalu bagaimana misalnya engka je anuku, Pak Ustaz, puasaku welle, apalagi makkunrai kan mega halangenna, datang bulan, menyusui, yang hamil. Ini perlu saya jelaskan karena mega dipallawetta masalah paham. Pekkogi, Pak Ustaz, narekko misalnya engka kallaku, pegai yolo uselesaikan, kallaku ga yolo usuluri atau puasa sunnah Syawal? To panritata engka tellu pendapat. Pendapat pertama, karena dia berdasar pada Al-Quran di surah Al-Baqarah, "Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Iyaro dasar. Fa iddatun min ayyamin ukhra. Iyaro pale narekko wettunna Ramalang, puraki malasa atau dalam perjalanan sehingga kita tidak bisa berpuasa, maka mengqadha puasa boleh di hari-hari yang lain. Itu dasarnya. Karena puasa sunnah Syawal hanya bisa dilakukan pada bulan Syawal. Jadi, kalau untuk mengqadha atau mengganti puasa wajib, maka boleh itu diperbolehkan pada hari-hari yang lain atau sesudah Syawal kalau kita tidak sempat. Kemudian pendapat yang kedua mengatakan, bahwa sebaiknya kita mengqadha dulu puasa wajib, lalu melaksanakan puasa sunnah Syawal. Kenapa alasannya? Karena puasa yang kita tinggalkan pada bulan suci Ramadan adalah hukumnya wajib. Kalau kita tidak ganti, tidak qadha, maka hukumnya berdosa. Sedangkan puasa sunnah Syawal itu hukumnya sunnah. Alasannya, jangan sampai kita berencana mengqadha puasa wajib setelah bulan Syawal, lalu kita meninggal, maka puasa yang kita tinggalkan pada bulan suci Ramadan itu tidak sempat kita ganti. Lalu bagaimana? Maka yang diwajibkan mengganti puasa tersebut adalah ahli warisnya. Makanya itu tidak boleh kita tidak ganti itu puasa, karena itu kewajiban. Lalu bagaimana, Pak Ustaz? Ahli warisnya jadi de' gaga mulle mappuasa. De' gaga. Maka bisakah diganti dengan orang lain? Para ulama membolehkan. Artinya, tania ahli waris, orang lain. Tapi itu diniatkan qadha orang yang meninggal. Bisa. Ya. Nah, ada juga sebahagian di antara kita yang salah menafsirkan ayat. Iyaro naseppahanna narekko purani mappidya bangsana utamana salessureng makkunraie. Biasa akko menyusui yarega nahamil tidak bisa mengkhawatirkan anaknya akan bermasalah. Biasa tu de' nappuasa, anu mi napegau, mappidya mi. Nasenni narekko purai mappidya, de'na naisuluri ero puasa kalana. De' salai. Kita tetap berfidyah, tapi mengqadha juga puasa. Iyaro biasa wita mega ri kampong-kampong. Biasa kutana makkeda, "Puraniga tasellei puasata wettutta de' tappuasa Ramalang?" Asa, "Purani, Pak Ustaz." Maka magana asa, "Purana mappidya." Maka wah. Iyatu fidyah bukan pengganti puasa wajib. Iyako puasae harus kita ganti selama kita masih kuat. Kecuali kalau misalnya setelah Ramadan itu malasa, de' sempat ki madising atau mate, maka itu tidak wajib untuk diqadha puasanya. Nasaba de' nengka to madising. Makko matoro idi burane wettunna Ramalang misalnya, malasa-lasaki. Na de' nasempakki madising purana Ramalang, na to mate, maka tidak ada kewajiban untuk mengganti puasanya. De'to gaga kewajiban. Ya. Begitulah bahayanya puasa yang kita tinggalkan pada bulan suci Ramadan. Utamana salessuku makkunrai nasaba mega tu halanganna. Iya. Itapahangngi makkeda, iyakko menyusuiki, di samping Mengeluarkan fidyah harus mengqada puasa yang kita tinggalkan. Tassiagani ro jumlahna fidyah. Itu kalau di dalam syariat Islam, ye limae ipakkoi nappa yasserokang. Sia-siagi nala ko makkoi limae, yenaro irekeng ko sesso siddi to makkoi. Ya, yero, yekko 30 essona de tappuasa, 30 tos. Ye yassukeki. Mut'ah namanya. Iya. Kalau kita mau uangkan, boleh saja. Sesuai dengan harga, yero nangnge seddi mut'ah. Iya. Ya, ko misalnya tas-15 sebbu yero ellinna baru tassiddi mut'ah, takalini 30 essona atau 10 hari, 20 hari. Iya. Tomatoa lebbiku, jamaah maghrib yang engkae masero maseri Puang Allah Ta'ala. Saya kembali kepada bulan Syawal. Iyakko engka adisi-disingeng nalekki Puang Allah Ta'ala, takkulle-ulle. Engka mopa tersisa bulan Syawal. Detto naloraki Nabitta makkada berturut-turut. Ada juga pendapat yang lain, pendapat yang ketiga. Orang yang punya kalla, engka kallana pada bulan suci Ramadan, maka sebaiknya kita mengqada puasa itu pada bulan Syawal. Engka fasilitas nalekki Puang Allah Ta'ala. Narekko iyaro kallata tasellewi ri lalenna uleng Syawal. Kenapa? Karena bisa kita rapel dua pahala. Yang pertama, irapelni, iselleni, iqadani puasa wajitta ri lalenna uleng Ramalang. Yang kedua, runtuk tokki pahala sunnah puasa pada bulan Syawal. Ini pendapat ketiga. Jadi, iyaro engka kallana bisa. Tapi niatna tenna niat puasa sunnah Syawal, tapi niatnya qada. Niatna passelle puasa Ramalang. Maka maccue toni itu puasa sunnah Syawal. Yakko misalnya enneng essona kallata wettunna Ramalang, iyaro idi burane nasaba to maggaluji liwat to pella, apalagi hari-hari terakhir Ramadan. Oh, tenna pato. Apa ko mette tu napassangka Puang Allah Ta'ala paccobana. Melo ini tata na makkategai je jago. Tacobani gare. Kalau 10 hari terakhir bulan Ramadan. Oh, apalagi di pagalungi. Pada ko bakkati karoji. Nah, di situ ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kalau kita tinggalkan? Nasaba iyatu puasa nalemoki kelonggaran Puang Allah Ta'ala. Kalau memang tidak bisa, silahkan berbuka. Tapi dengan catatan harus mengganti kalau sesudah Ramadan. Bahkan benena Nabitta Pangulutta Aisyah biasa dia ganti puasa qadanya pada bulan Sya'ban, terakhir melo pittama Ramalang. Nappa naselliro kalla. Itu boleh. Tapi yang kita takutkan jangan sampai dia irapi bulan Sya'ban atau mati. Akhirnya kita tidak ganti puasa wajib kita. Makanya itu, kalau saya pribadi, itu saya juga sampaikan kepada keluarga. Pada bulan Syawal, tasellei masiga iyaro tallata. Kenapa? Karena nawelekki Puang Allah Ta'ala fasilitas. Di samping membayar kalla, lolongattoni pahala puasa sunnah Syawal. Yakko 6 hari berarti sama kalau kita berpuasa 1 tahun penuh. Nah, tentu engka jamaah di sini tiap tahun begitu. Tarikin, ko tungke-tungke tau bae luar biasa. Iga papahala. Jadi ero de'pa napura anniaki. Anniaki. Nah, ditu aja tu tonu puasa. Nah, di situlah yang membedakan ikhlasnya tassedia ta pole Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu tau tuli pigau'i sunnah, sunnah Nabi. Nasaba iyatu wajib kan kewajiban memang. Tapi sunnah degaga wedding pasaki elo-elota. Makanya di situlah rita keikhlasanna tassedia ata pole ri Puang Allah Ta'ala. Tomatoa biku jamaah maghrib yang insya Allah yang termasuk Puang Allah Ta'ala. Jaji makkoniro alebbirenna ri lalenna ye uleng Syawal. Nakko toni uleng Syawal rita tegaero tau berhasil puasana ri lalenna Ramalang. Ajana naccarita tau, taita mani bawang. Yekko uleng Ramalangngi matinulu matillo masigie, puri Ramalang matinulu mato, marajing mato lo mabberjama, malah dia lebih rajin setelah Ramadan, iyanatu manessa tau berhasil di dalam bulan suci Ramadan. Iya mua narekko labe'ni Ramalang, ipakanjaki toni leppinna sajada. Orang seperti ini degaga barakka nalolongeng ri lalenna bulan Ramadan. Maega amalan-amalan sunnah iya weddingnge ijama ri lalenna bulan Syawal. Maega sempajang sunnah, maega ladde. Taniami puasa, bersedekah pada bulan Syawal, itu luar biasa juga pahala. Iya pabbottingengngi uleng Syawal, oh, luar biasa to pahala. Bahkan iyaro Nabitta napobene Pangulutta Aisyah itu tepatnya pada bulan Syawal. Uleng Syawal ipobene itu Pangulutta Aisyah ko Nabitta. Kenapa? Iyaro Nabitta meloi napitang umma'na makkae. Maneng kaji mappahakku makkeda ri uleng Syawal uleng makerre. Padahal itu luar biasa, masero lebbi iya pabbottingeng tu ri lalenna bulan Syawal. Tomatoa lebbiku jamaah maghrib, insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamani kapa wettue. Yang jelasnya, berusaha ki mappuasa dengan sore. Nappa yang kedua, puasa sunnah bulan Syawal, mancaji tu pattempele pole ri puasa Ramalatta. Tentu tu ri puasa Ramalatta engka tu de napada maneng tiap hari. Engka tu nengka tu mappuasa. Pada je kumanu anu seddi puasaku wenni misalnya. Maka puasa sunnah di bulan Syawal mancaji pattempele itu ri puasa wajib. Itu luar biasa. Ya. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mamuare engka manfaatna lao ri idi, wedding yakkamalakang ri lalenna atuo-tuotta. Na weddingngi napaturu barakka'e Puang Allah Ta'ala pada imena. Nassabari na weddingngi salama'ki atuo-tuo linota. Nennia salama'ki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.